Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku merindang kita becherita kita nyadi ba Panggau Pengingat tu endang agi cherita ke diberi unggal aku Juni Gani nyadi ngarap ke iya tu agi mayuh meh cherita ke dikirum ngagai aku udah tu ila laban tu dipelaba ka aku engka enda entu panjai laban nya udah lama ga cherita tu. Tu nyu datai ba tusun ke 26 cherita Tinchin Ajih tu. Ni pemanjai tu ila meh tang udah tu ambih aku arap ku enggau tu ngirum pengingat tuai uhh badu. Ngetu ngetu dulu nganyung sera deh laban enti kitai berati ke komen dia unggal bala sida tu iya ke ninga ka gi ninga pengingat tuai ari sera pia ku sida iya tang arap ke dek bisi meh pengingat tuai au nyadi ukai enda ngasuh ngirum ke sera enti nadai kati ku enggau nya pama meh ngambi bisi kena beperindang tang. Enti ulih ngiga ketua pengingat tuai dek ba kaban-kaban ke besemak enggau dek dia. Engka sida bisi cherita orang munya cherita antu tau ngambi ke bisi kena tua merindang bala pia deka aku. Nyadi baka nya ga cherita Tinchin Ajih tu iya ke dikirum ke dek sekali tu. Tusun ke 30 ke dibacha aku tu. Taja pan ba aku ditu tusun ke 26 au. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke udah dek selalu dikenataika aku ba Panggau Pengingat. Nyadi sekali tu aku datai ka nampung ke kita. Cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 peninga au cherita tu dileka ka aku naka Keling iya ke ngemai dua iko nya nurun bejalai kenu ko cherita enda nemu kini ke tunga. Dua iko nya ke debai iya bejalai tadi laban Keling nadai madah. Tak semina ngemai seduai nurun aja pia deh ko Keling bejako enggau dua iko nya. Nya sida iya ke bejalai entuda udi kenu ko cherita nadai bangat berumban pejalai sida tu debai Keling endang. Tak betangkan baka kitai ke bejalai diri sebelah tanah baka nya. Tang meh penyauh pejalai tu enda temu laban utai ke dibai Keling tu mansa bukit, bukit tiki, mansa sungai, sungai dulu, sungai dili, mansa kampung jerung kenu ko cherita ditengah aja endur sida tiga tu ke bejalai tadi. Nyadi nyau kepuas sida bejalai nyau sebulan nandan da langit kenu ko cherita iya hari malam bemalam sida iya hari tawas sida iya bejalai. Kira nyau setaun nampun da bukit nya baru sida tu datai ba menua ke dituju sida iya. Amat pama pejalai sida tiga tu. Nyau setaun penyauh pejalai naka meh pengelelak gidam seduai jarau debai Keling tu. Nyo kenu ko cherita datai sida ba menua ke tuju dia. Nyadi udah sida datai ba menua ke tuju. Dia Keling lalu nunjuk ke seduai iya bukit dua iti perening seduai bukit dua iti nya pia deh ko Keling. Nyadi. Seduai ka detapa aku ditu milih kediri empu ni bagi lubang ke ka endur seduai diau. Pia deh ko Keling bejaku enggau seduai ne tadi. Nyadi kenu ko cherita Jarau lalu milih siti lubang iya ke mit agi lubang bukit nya. Nyadi Gidam milih lubang ke besai agi. Nyadi nama deh seduai iya lalu tama ngagai lubang nya lalu ditutup lubang nya kenu ko. Nyadi udah seduai sama milih lubang seduai lalu tama ngagai lubang ke endang dipilih diri empu. Nyadi kenu ko cherita jarau ke tama ngagai lubang bukit nya tadi endang engkeman amat endur iya duduk. Nyadi maya nya Keling lalu bejaku enggau seduai iya. Nyadi ingat tiga tarang ari ke diatu baru aku datai kitu ngambi seduai pulai. Pia deh ko. Keling bejako enggau seduai iya. Nyadi Jarau lalu nudok kediri. Betul la amat. Tak sengkeman amat amat benung penyamai endur iya duduk batu dia. Nyadi tak baru nyamai metudah Jarau nya ke duduk. Dia Jarau terlalu debalut utai kenu ko cherita nya. Tak. Baka ke dibungkus utai meh. Tudah jarau nya tadi lalu nadai dipeda tubuh iya. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu jarau ke udah tama dalam lubang lalu dibalut utai tadi. Nyadi diatu kitai nyau ngenang gidam. Gidam iya ke nama kediri ngagai lubang batu nya lubang bukit nya tadi kenu ko cherita peda iya endur iya ke duduk nya tak lantang agi besai agi. Nyadi keling pemesan iya ga tiga bulan ari ke diatu baru aku tiga tarang baru aku ngambi seduai dek pulai. Pia deh ko Keling bejako enggau Gidam. Nyadi udah nya Gidam pelalu nudok diri jenuh dalam lubang bukit nya. Pia mega tak baru dudok tudah Gidam kenu ko cherita peda tak datai ular nabau tak naka iya pemesai mansang. Ngagai gidam kia. Tak enda chamang-chamang ular nya tadi lalu nelan tudah gidam. Nyo. Nyo kenu ko cherita. Dia meh gidam nya tadi dalam dalam perut nabau. Nyadi leka kitai dulu ngenang gidam seduai jarau iya ke detapa keling tu tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida lipa iya ke pulai ngayau kenu ku cherita. Nyadi te enda berasai sida iya pulai lalu datai ba menua sida iya empu. Nyadi datai da rumah sida lalu manjung nama deh ninga panjung sida tadi peda laki. Peda bini sida iya, indai sida lalu pansut magang nyambut antu pala iya ke ulih sida ngayau sekali tu. Kenu ko cherita. Nyadi tudah jeluit kenu ko cherita lama enda munyi laban ke berati ke anak bujang iya dua iko deh Gidam enggau. Jarau tak nadai enggau sida nya pulai. Nyadi tengenung tusah ati meda dua iko nya ke nadai pulai. Nyadi udah nya baru iya nanya laki iya Lipa. Nai Lipa pia deh ko Jeluit. Ni anak bujang tua tak dua iko enggau kita ngayau tak nadai pulai kedua nama seduai nya mati laban munsuh pia iga gede enda tekering enda tetan ke anak diri empu pia deh ko Jeluit bejako enggau Lipa kenu ko. Ooh. Jeluit, iga ga sangka dek tak jampat endar nyu datai dia, pia deh ko Lipa. Ndai kati ko enda deh, kita ga bisi pulai magang, seduai tak nadai, ni seduai deh. Eeh enda seduai mati, idup seduai. Ndai enti idup nama enda enggau pulai deh, pia ga ko Jeluit nanya. Laki iya Lipa. Nyadi utai ba runding Jeluit tu angka iya Lipa enggai ngenyit ke iya madah ke nya mati meh. Nya kebuah iya madah ke nya idup dulu pia deka runding Jeluit tang desangka iya anang segi amat mati laban nadai pulai. Ndai enti nya amat agi idup delipa. Ni seduai iya, lapa deh enda sertai kita kini ke pengelimpang seduai iya deh. Pia ga ko Jeluit pisit iya nanya. Laban enggai enda nemu. Ah. Pia deh ko Lipa. Nyadi ba pengetu kami maya ke beserara enggau orang ke enggau ngayau. Tak enda mukai-mukai seduai tak depadah kurang ngagai Panggau Libau kin asuh Keling kin debai Laja. Laja ngemai seduai kin laban Keling bisi utai ka depadah ngagai seduai iya bisi pengawa ka dikereja. Pia deko Lipa bejako enggau bini iya Jeluit. Nemu ila Laja ngajung seduai iya pulai anti pengawa seduai iya udah tembu ila. Pia deko Lipa bejako enggau bini iya Jeluit. Au pia. Meda dik tak laun ai ga nyebut utai ke munyi nya nyu ngesal ke ati aku ga dik. Pia deh ko Jeluit. Huh. Ninga munyi nya tadi nya baru ati Jeluit badu irau kenu ko. Nya nama deh pala iya ke ulih sida ai lalu ditaku debai niti ruai kenu ko cherita disambut magang. Nyadi. Semua utai nyambut antu pala udah dikereja magang sida belelak kira menua tiga hari kenu ko nyadi udah nya lipa lalu mesau sida nesau sida serumah kenu ko cherita ngasuh datai ngagai ruai iya kia. Nyadi pengudah Sida iya ke datai ngagai ruai Lipa kia magang-magang kenu ko cherita dia Lipa lalu angkat bejaku meri selamat malam selamat lemai ngagai semua kitai serumah ke udah datai ba ruai tu. Nyadi baka ke lemai tu aku bisi. Nal utai ka disebut ka dipadah ngagai kitai serumah kebuah tang ngenyit ngemai kita baum begempuru betugung ditu pia deh ko Lipa bejaku enggau sida iya. Nyadi kesatu utai ke ka dipadah ka aku kira setarang ari diatu aku tu ka. Nyabung endo sima nya jadi enggau demung laban iya empu madah enda tau enda dasuh antu jadi enggau demung. Pia deh ko Lipa bejako enggau sida serumah dia. Nyadi pia mega ukai semina endo sima nya aja. Ke bisi mimpi bekenya. Enti kitai ingat maya kitai ke begulai ngayau mulau tu tadi. Bisi kita ninga dum demung nya madah ke mimpi diri ke enda tau enda dasuh orang jadi enggau sima. Nyadi reti nya seduai tu bela bisi mimpi ke sama. Pia deh ko Lipa nyadi utai beketo utai ke disabung antu enda tau enda deh penyadi kitai enggau tumu laban utai nya enggai deh kayam nya. Enti lama enda deh penyadi kitai iya tau ngemai pemedih tauka penusah iya ke berat ngagai kitai. Ari nya. Aku enda entu ka nangguh ke utai tu. Pia deh ko Lipa bejako ngagai sida ai dia. Nyadi aku ke berani nugong ke kita bala mayuh madah ke utai tu ukai penemu aku aja laban malam kemari. Bisi ga apai Dum Demung enggau indai iya udah bisi berandau enggau aku ke pengawa seduai tu ke sama bela bisi mimpi ke baka nya. Nyadi kami tu udah kira setuju meh dua iko tu jadi melaki bini. Nya kebuah aku tu nyau berani ngangau ke kita. Pia deh ko. Lipa bejaku enggau sida serumah dia. Nyadi kedua utai ke ka dipadahka aku iya nya beketu laban pengawa kitai ke nyabung endo Simba enggau Dum Demong tu jadi melaki bini iya nya siti ari pengawa ke besai. Nyadi iya ka beguna pemakai ke chukup utai dempa ke mayuh. Laban maya nya ila, tentu mayuh orang datai depadah kitai ngulu pengawa kitai tu. Pia deh ko Lipa, nyadi aku ka ngemai bala kitai begiga. Tang ni maya ke betul legi kitai berunding ka maya kitai nurun begiga ngambi ke bisi utai ke kena kitai ngintu pengawa tu ila. Pia deh ko. Lipa bejaku enggau sida dia. Nyadi utai ke berat amat ka disebut aku ditu iya nya kitai udah seduai nya ke disabung jadi melaki bini enda tau enda ngaga gawai pengambih besai. Tu ukai begawai ke seduai iya laban. Endang udah dipadah ke orang ngagai aku, kitai udah begawai nya, kitai bela begawai ba perabung. Pia deh ko Lipa. Nyadi nya ke dikumbai gawai burung ke pengambil besai. Udah temu kitai begawai ba puchuk perabung ila, kitai ninggal ke rumah kitai tu. Nya enda tau enda dikereja. Pia deh ku Lipa laban enti nitihka padah orang ke endang sigi enggau kitai nulung kitai ngelama tu. Kitai enda tau lama nguan menua tu. Kitai mesti ka pindah ngagai menua ke baru iya nya Engkamun. Pia deh ko. Lipa bejaku enggau sida engkamun dini engkamun menua tu nyadi sida iya Lipa nyebut pindah ngagai menua engkamun kenu ko uhh. Nyadi sebedau kitai berumah tauka ngentak ba menua ke baru nyin udah anak aku Simba enggau Dum Demong tu. Melah Pinang ila aku ka ngemai kitai sama ngabas tanah ke ka endur kitai berumah nya ngambi kitai sama meda sama nemu bekeni ko endur ke baru ba menua Engkamut nya. Pia deh ko Lipa. Nyadi sida serumah setuju magang enggau penemu Lipa nya. Pedih enda ninggal ke rumah. Iya ke udah tegap, udah tetap deh. Nyuka debai berumah baru tak nadai penyalah-nyalah rumah nya ditinggal. Tang ka enda nya penemu debai lipa laban lipa tu bisi dipadah ke orang Panggau kenu ko. Aa nya mesti ka dititih ga. Angka amat enda entu manah endur sida diau agi menua nya. Nya nama deh udah tembu aum nya hari siti. Kenu ko cherita, sida serumah dia bela beterebas magang bambi ke buluh kena manuk pulut kena ngaga tuak. Nyadi pia mega bala ke bukai iya ke lelaki sigi begiga begiga ke ikan begiga ke jelu. Orang ari ulu sungai ili sungai ambih endur sida begiga ke utai ngambi ke bisi dikena sida iya berami maya nya ila. Nyadi sida iya ke begiga di kampung kenu ko cherita tenda berasai nurun begiga. Empai entu bangat lama datai di kampung udah bisi ngempat iko babi ulih sida iya. Au pia mega jelu jangkit, jelu ke memit kenu ko endang bisi magang-magang ulih sida dia nya. Nyadi babi iya ke besai kenu ko cherita dua iko nya. Ulih demung kedua nya sumpit demung besai nyu bepulas taring iya tadi pa pemesai kenu ko. Nyadi iya ke bukai nya ulih orang bukai ngedemung dua iko ke besai nya. Nyadi benung sida ke ngintu babi dia kenu ko cherita dia sida iya bisi meda rusa tak dua iko ga tanduk atau pampang tujuh. Pama nya tang kechit demung kenu ko cherita lalu derejang demung enggau sangkuh rusa dua iko nya tadi mati ga nya nyadi nyau mayuh utai ulih sida ai dia. Aaa nama deh gaga amat sida tang enda berasai kenu ko cherita nurun begiga lalu bulih utai ngemayuh nya. Nyadi udah rusa nya rebah demung lalu mansang ngagai rusa nya baru megai tanduk rusa nya demung kenu ko cherita peda pala rusa nya nyau udah tebeleka ari rekung enda betampung agi. Agi ga nyau baka ke udah lama desalai pala nya. Nyelai amat utai ke nyadi ba sida tu. Nyadi pagi siti kenu ko cherita laban ke udah bulih mayuh endar utai ke udah ulih sida lalu mulai kediri amat tanda lama sida tu begiga. Maya sida ke pulai pia ga peda sida iya pelanduk enggau kijang tak nganyung diri ngagai sida ke Benung mulai kediri nya tadi. Dia lalu dipantap Apai Limau seduai Tegung. Lalu mati meh Pelanduk enggau Kijang nya tadi. Kenu ko uhh. Nyadi debai sida iya bekenya Pelanduk enggau Kijang nya enda enda ditunu enda diintu dulu deh. Lalu san sida iya bekenya laban tu nang. Ari sida iya mulai kediri kenu ko cherita nya. Nyadi gaga amat meh sida tu pulai laban mujur endar sida ke begiga. Nyadi sida tu mulai kediri au cherita tu nyau udah ambih ga dibacha aku sampai ke iya ke diberi unggal tu ngagai aku uhh nyadi peninga ka penda mekang meh ketu menu aku ngeleka ke empai chukup setengah jam laban nadai agi ketu nya nyudah datai ba pengujung sida mulai kediri ari ke begiga nya nya. Nyadi taja baka nya aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke sigi. Enda badu enda leju meruan bisi uhh ba duduk ba ruai aku dia ninga ke cherita ke dikenatai ke nengah ruai aku tu. Nyadi arap kita teperindang ga nyadi udah tu aku minta unggal tu ngirum ke pengingat tuai tau ukai ensera enti bisi lah minta tulung ngiga ke nya ngambi ke bisi kena kitai beperindang au. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.